Puag thaum xyoo 1985 uas lawv lub qub zog kuj yog lub nyuag zos me me hu ua zos Pas Qav no, nyob rov qab mus rau sab Mus Loob los yog sab Luam Phab Npas ntawd lawm. Mas lub caij nyoog sij hawm thaum xyoo 85 ntawd ces kuj tsis tshua muaj tsov rog lawm los yog lub teb chaws xwb twb los mus luam laus, sawv daws twb los mus ua neeg Nplog lawm. Ces twb tau zoo nrhiav noj nrhiav haus lauj, ua liaj ua teb lauj, caum kauv caum mos lwj npua teb rau ub rau no lawm no na. Ces lawv txawm muaj ib tug yawg hu ua yawg Zoov Nab no. Tus yawg Zoov Nab no mas kuj yog ib tug uas txawj txawj cov txuj ci khawv koob uas khi dab na. Yog hais tias muaj leeg tso dab tuaj rau yus na, ces yus muab uas nim no cov khawv koob no coj los mus ntxias los mus khi tau cov dab uas tus neeg siab phem tso tuaj rau yus ntawd tau tib si no na. Thiab yog zoo li nyob yus mus tsham zoov tsham tsuag los yog mus ua liaj ua teb pw nruab liaj nruab teb es muaj tej dab tim tswv, dab npab ntev, dab phim nyuj vais los mus hem los mus thab los mus tom yus ces txoj khawv koob no mas muaj peev xwm tuaj yeem khi tau tib si no na. Mas tus yawg Zoov Nab no kuj yog ib tug neeg uas tsis tshua loj pes tsawg, yog thwb neeg uas li sawv daws dag dag, yog thwb neeg txiv neej yawg me tsawv, tiam sis yog ib tug neeg uas caj npab tes taw ntug muaj zog na, hwj txwv ntev do plias na tus yawg Zoov Nab no. Ces yawg Zoov Nab kuj muaj ib tug tub hu ua Tub Hwm no. Tus Tub Hwm no mas muab hais los nws tseem hlob tus tij laug Tooj Vaj uas muab zaj xwm txheej ntawm no rau kuv thiab no na. Ces Tub Hwm thiab niam Hwm nkawd ob niam txiv no nkawd txawm mus ua tau ib daim nyuag teb yeeb. Nyob lub caij nyoog sij hawm ntawd mas peb Hmoob kev nrhiav noj nrhiav haus ces yeej yog ua liaj ua teb lauj, tsham zoov tsham tsuag xwb, ho kev lag luam ces nyob rau lub caij nyoog sij hawm thaum ntawd mas peb Hmoob tseem nyiam ua cov tshuaj toj siab no heev. Cov tshuaj toj siab no nws kuj yog ib qho uas kev lag kev luam, thiab kuj yog ib qho tshuaj uas yus ua khaws cia rau hauv tsev tau siv rau lub vaj lub tsev tej ntawd, mas yeej zoo tau nqi kawg nkaus. Ces tus yawg Zoov Nab no txwm tub nyab uas yog Tub Hwm thiab nyab Hwm nkawd thaum ntawd mas nkawd twb muaj yog tsib tug me nyuam lawm na. Ces nkawd mus ua tau ib daim nyuag teb twj cuab uas yog teb yeeb kuj tsis tshua loj pes tsawg, tab tom txaus nkawd ob me niam txiv mus ua mus zov. Mas daim teb yeeb no kuj nyob rau ntawm zos mus rau saum daim teb yeeb no mas niag ntseg ntseg niag roob nce roob mus xwb ces ntuj taws muaj peb thaj tsam li ntawm 40 los yog 50 nas this mus rau 1 xuab moos nyov thiab na, nyob ntawm tus mus taus thiab mus tsis taus xwb. Mas nce nram zos no tuaj mus ces yeej yog hav zoov nuj txeeg xwb. Txoj kev ntawd ces Hmoob yeej mus mus liaj mus teb thiab, tiam sis txog tom tej pem tej ces kuj ncaim rau ub rau no lawm. Ho Tub Hwm thiab nyab Hwm nkawd daim ces kuj yog daim twj cuab uas nyob kiag rau puag pem lub tiaj los yog lub taw tsua loj kiag na. Mas nyob rau lub taw tsua no nws kuj ua hav npo tsawm tsawv. Thaj tsam sawv ntxov thaum pom kev txoog mus rau yav 2 moos tej no mas nyob rau hauv nkawd daim teb yeeb no mas yeej tsis raug tshav li no na. Tej nroj dub tej hav pwm tshis mas yeej noo lwg cuag li dab tsi xwb ntag. Yav 2 moos mus rau 3 moos 4 moos yav yuav tsaus ntuj li ob peb nyuag xuab moos ntawd ces tshav hnub qaij kiag puag tim npoo roob lawm no ces kuj ziab hauv nkawd daim nyuag teb li ob peb nyuag xuab moos ntawd thiab. Mas nyob rau lub taw tsua los yog nkawd daim teb yeeb no mas ib txwm sawv daws mus yos yos hav zoov hav tsuag, mas yeej tsis hnov tsis pom tsis paub txog hais tias muaj tus dab phim nyuj vais ntawd li no na. Tiam sis txij ntua nkawd mus ua daim teb yeeb no ces kuj tsis paub hais tias xyov yog nkawd mus ua txhaum es tus dab phim nyuj vais no nws thiaj li tawm los mus hem los mus tom neeg li ntawd los xyov yog nws mam xeem khiav qhov twg los mus nyob thaum nkawd los mus ua daim teb no. Qhov no mas sawv daws yeej tsis muaj leej twg paub li. Ces thaum nkawd mus pib ua nkawd daim nyuag teb no tag ces nkawd twb muab txaws yeeb rau cov yub yeeb twb tab tom thaj tsam li ib ob dos ntawd lawm, tab tom zoo zoo mus tshib coj los noj tuav kua txob tej no ntag. Ces nkawd yeej mus pw pem teb no, lub luag liaj luag teb ces yeej tso rau cov tsev neeg coob nram no ua, ho nkawd ob tug niam txiv no ces nkawd yeej hais tias xyoo tshiab nkawd yuav tawm tsev cais tsev no ces nkawd yeej rau rau siab ua nkawd daim teb yeeb ntawd seb dhau cim yeeb ntawd puas sau tau coj los mus muag tau kis puav nyiaj rau nkawd ob tug niam txiv no nkawd yuav cais tsev no na, vim lub sij hawm ntawd mas yawg Zoov Nab twb muaj plaub txwg tub nyab lawm na, ces yeej yog coob kawg nkaus li lawm. Ces thaum nkawd ob tug niam txiv uas yog Tub Hwm thiab Nyab Hwm no nkawd mus ua nkawd daim teb no ces yeej mus ua tsev teb khov kho ces yeej nyob pem teb yeeb ntaus xwb, yeej tsis tshua los nram vaj nram tsev no pes tsawg, nyob nyob roj ntsev tag txhuv tag ces li rov los xwb. Ces thaum nkawd mus ua daim teb yeeb no xwb ces yeej ntsiag to tsis muaj dab tsi los mus txog rau thaum uas Cov yeeb na twb tab tom tej lub txiv yeeb mas hlaws hlo luaj nkaus li lub qe qaib dib ntag. Ho ib tug kav yeeb no mas tsis paub hais los yeeb zoo thiab tsis zoo los doog dub nciab xwb, npaum nkaus ib plag zaub txho xwb ntag. Ib tug kav yeeb no mas tuaj txog li ntawm ob lub peb lub txiv yeeb li mas, o, yeeb zoo tiag tiag li na. Ces nkawd ob niam txiv no zoo zoo siab lauj, muaj muaj siab hais tias tej zaum ua dhau cim yeeb no xwb ces nyaj yuav tsis txom nyem thiab, lwm xyoo los nyaj wb tawm tsev ces tej zaum wb yuav npaj tau wb lub neej lawm. Ces nkawd ob tug niam txiv no tej thaud nyob pem teb ces roj tag ntsev tag txhu tag ces tej tsam kuj tso poj niam los yog cov me nyuam pw pem teb ces tub hwm kuj los nram tsev no ib nyuag qho xwb ces yog lig lawm no ces kuj los pw ib hmos pub qaib pub npua ces sawv ntxov mam li rov tuaj. Ho yog ntxov no ces kuj los ev tsuag tsuag ces rov qab mus txog pem teb ces kuj yuav luag tsaus ntuj tej nyuag no xwb. Mas muab hais tias 1 xuab moos kev xwb ces kuj tsis tshua deb pes tsawg na, tiam sis lub caij nyoog thaum ntawd mas hav zoov nuj txeeg loj loj na, ces 1 xuab moos kev no mas yog neeg siab me tsis tshua tau luag ces koj yeej hnov tau hais tias zoo nkaus txaus txaus ntshai ho puag pem tej hav zoov plawv zoov lawm ces yeej tsis tau luag li lawm na. Ces thaum uas muaj ib ntsug cov txiv yeeb tab tom txi zom zaws tab tom yuav luag zoo sau yeeb lub caij ntawd ntag, ces tub hwm txawm hais rau tub hwm poj niam tias, Au koj niam, ntshe roj yuav tag txhuv yuav tag tso, tsam no los yuav tsaus ntuj lawm thiab ces tub thiab ntxhais nej nyob es nej txhob ntshai, pem teb no ces neeg yeej tuaj yos yos hav zoov thiab tsis tas li ntawd los ze ze nram zos xwb. Es nej pw es kuv rov mus nram zos ntshe kuv yuav mus ev ib nyuag qho roj, yuav ib qho roj nram Nplog thiab kuv mus ev ib qho nyuag txhuv tso. Tag kis pom kev txoog noj tshais tag kuv pub qaib pub npua nram zos tag no ces nej cov niam tub maj mam ua teb ua ntej tso kuv tuaj mam li tuaj nrog nej ua. Es nej nyob no ces txhob ntshai. Mas tub hwm mas nws twb muaj ib tug tub hlob twb muaj hnub nyoog yog 17 18 xyoo lawm na, thiab ib tug ntxhais twb nto hluas nkauj 15 16 xyoo ntawd lawm. Ces tseem tso peb niam tub nyob pem teb, tus tub thiab tus ntxhais thiab leej niam uas yog tus nyab hwm ntawd ces tub hwm txawm ev lub nyuag hnab uas cov nyuag hnab Nplog thaud mas cov nyuag hnab ntawd mas zoo li yog muab hnab tsaj xaws no sub. Ces ev lub nyuag hnab ntawd ces ntim lub nyuag taub roj uas tas ntawd lawm, muab ev rau lub hnab ces ev los lawm ces nqa rab niag phom ces yawg txawm los lawm. Ces lub caij uas yawg los ntawd mas hnub ntawd tab tom yog uas lub sij hawm hnub qaij kiag tim npoo ntuj lawm ntag, tab tom tav caij neeg los tsev los teb los zom zaws. Ces tub hwm txawm tiaj ntxiag los nram tsev lawm na, ces hmo ntawd los lawv peb niam tub nyob ces tub hwm tus tub uas hu ua Koob no txawm mus tua tau ob nyuag nas npem los yog ob niag nas nkais tim ntug teb los. Tim ntug teb mas muaj cov tsawb liab nplawg ntias thiab ces nas nkais tuaj noj noj cov niag tsis tsawb quas miv ntawd na. Ces tub hwm niag tub uas yog tub Koob ntawd txawm mus tua tau ob phom kej tau ob niag nas nkais tim ntug teb los ces los txog ces tsis hais tias muab ua li txhua zaum es txhob muab hlawv hos. Niag yeej hais tias yeej tsis muaj dab tsi, tiam sis yus yeej txuag txuag ne, niag teb niag hav zoov qus qus ces koj yeej txuag. Ces yawg los txog ntua ces yawg niam thiab tus muam nkawd txawm mus nram qab teb mus tshib zaub nrad lawm ces yawg los txog ntua yawg txawm tshaib plab lawm, yog tos nkawd los ntshe yuav tsaus ntuj ces muab ob niag nas no hlawv ua ntej, muab ib tug ci kuv noj ua ntej tso, muab ib tug tseg ib ntsis kuv niam nkawd los no ces mam li muab txhoov ua txhoov hau xyaw cov niag yub zaub kuv niam nkawd tseem mus tshib zaub nrad lawm. Ces tub Koob txawm muab ob niag nas npem ntawd txawj los hlawv los, ob niag nas nkais ntawd coj los hlawv ces ua tsw kub hnyiab ntxiag ntag na. Ces thaum uas lub hnub twb poob qho kiag lawm tiam sis yeej koj tseem zeem neeg tseeb thaum ntawd mas yeej tsis tau tsaus tsaus npaum cas thiab. Nyob qab teb luag teb koj yeej tseem zeem tau neeg na, pom neeg koj yeej tseem paub tias yog tus twg ntag. Ces yawg muab tus nas ntawd hlawv tag nrho ces muab ib tug coj los plhov tsw tsuag ces muab ci kiag tsw qab rog ntxiag ces ua ciav thaum yuav luag tsaus ntuj uas ob niam tub tseem tshib tshib zaub nram qab teb ces txawm hnov zoo nkaus li yog ntxim yog muaj li ntawm peb plaub leeg uas txiv neej yawg ntxim li yog mus yos hav zoov los ntag. Ces los sab pem los ntawm lawv daim teb yeeb ntawd mas nws ua ib kem tsua lub tiaj ua lub tiaj tiaj ces tab tom zoo ua teb yeeb. Ces muaj ib kem tsua sab pem ces ntxeev ntawd ces mus rau puag nraum hav zoov roob loj sab nraud lawm. Ces cov neeg los lawv yeej tuaj mus yos hav zoov ua npoj ntws rau puag nraud ces los los lawv yeej los ntawd rau ntawm uas tub hwm lawv daim qab teb yeeb ntawd ces mam los taug kev ncaj nraim los mus rau nram zos lawm no na. Ces ua cas ob niam tub tshib tshib yeeb tshib tshib zaub nram qab teb ua ciav hnov Hmoob sib tham zom zaws los txoj kev sab nraum kis tsua sab nraud los ces ob niam tub txawm xav tias ua cas twb yuav tsaus ntuj tav tsam no hnub twb poob lawm twb yuav zoo taws tsau twb yuav zoo kab teeb ua cas tseem muaj ib co niag Hmoob sib tham li loo li ntawd, Hmoob mus yos hav zoov los pob puas yog ne niam no ces niag nyab Hwm txawm hais rau nyab Hwm tus ntxhais tias tej zaum yog Hmoob yeej tuaj mus yos hav zoov tas li os me ntxhais, Hmoob yeej tuaj mus yos hav zoov tas li ces tej zaum Hmoob tau nra lawm Hmoob los tsev xwb ces sib tham nraum roob nraud los ces koj yeej hnov na, niag pob tsuas siab siab ces sib tham li peb tham lus no ces yeej hnov, koj yeej hnov ntxhe vau vos ho, yeej paub hais tias yog suab neeg tham lus ntag. Tiam sis koj yeej mloog tsis tau hais tias xyov yog hais dab tsi li, tiam sis tsuas paub tias yog suab neeg xwb no na. Ces tham plig plo plig plo plig plo sab kem tsua sab nraud los ces los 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 yuav luag txog rau nram lawv qab teb uas ob niam tub tshib tshib zaub nrad mas lub qab teb ntawd mas tib co hav uas nim no nplias thiab hav paj iab nkaus nkaus xwb na, lub qab teb ntawm lawv qab teb uas daim teb yeeb ntawd, hav nplias hav paj iab thiab hav tauj ntxhw nkaus nkaus xwb thiab qhov tsob qhov tsob ntoo paj vaum tsav me ntsis xwb no na. Qhov qab teb ntawd mas yeej tsis yog hav zoov loj loj, ces dhau plaws qhov nyuag tiaj uas hav nplias lauj, hav paj iab hav paj dawb, hav uas nim no ntoo paj vaum tsav ntawd li ib daim teb loj rau nrad ces mam li yog hav zoov loj rau puag nram ntug zos loj kiag lawm no. Ces ua ciav tham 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 los ntsiag kiag rau nram nkawd qab teb ntawd tsis deb nrad xwb ntag, deb kawg los nyaj tsuas muaj ib lub ntsis ntoo xwb. Tham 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 los ntsiag rau nrad ces nkawd niam tub txawm xav npab ua cas cov Hmoob no twb los nraud los ua cas los txog qhov no cia li ntsiag lawm, tsis tham li lawm es yog los dhau lawm los yog ua cas los ntsiag ntawd lawm ne. Ces nkawd ob tug niam tub nkawd kuj tsis quav ntsej thiab, yuav tsaus ntuj ces tshaib tshaib plab ces nkawd rau rau siab tshib cov niag yub zaub ces yuav npaj mus ua hmo xwb. Ces nkawd tshib tau yub zaub tso lub niag kawm ces nkawd niam tub txawm los rau pem tsev teb no lawm ces txawm tsis nco ras txog tsis nco quav ntsej txog tias ua li cov uas Hmoob tham plig plo plig plo ntawd es dhau rau puag nram ub lawm pob los ua cas los ntsiag ntawd lawm, nkawd ob niam tub tsis nco ras txog li no na lub caij nyoog ntawd. Ces los txog pem no ces tub Koob twb muab ib niag nas nkais ci noj ces yawg tab tom ntse ib tais mov ntse dej rau rau siab noj ces tshuav ib niag yawg muab plhov tau tib tug tsw qab rog ntxiag tso ntawm lub niag log cam ntawm ntug cub ces los txog ces yawg txawm tias, Niam, kuv tua tau niag nas nkais tiam sis tshaib tshaib plab ces kuv muab ib niag ci noj uas ntxuag mov ntse dej ntawm no ntej lawm tshuav ib tug ntawd. Neb los lawm no ces neb tsaug neb cov zaub ko tso mam li muab niag ntawd txhoov ua no peb mam li noj hmo dua no. Thaum ntawd mas twb tsaus ntuj zuag lawm na. Koj twb zeem neeg tsis tshua tseeb lawm na, lub caij nyoog ntawd tawm nraum zoov ces twb xav kab teeb los sis yog taws tsau lawm xwb. Ces nkawd ob niam tub rau rau siab los muab cov yub zaub ntawd tsaug ces sib pab ua hmo ces noj noj hmo ces nkawd ob niam tub mas rau rau siab ua hmo xwb ces nkawd tsis nco mloog li os. Ces thaum ntawd ces tshuav tub Koob ces yawg noj mov tsau lawm ces yawg los zaum xob pus ces mov vom vom thiab ces yawg yuav tsaug zog ces yawg txawm los zaum ntawm taw txaj ces pheej rua los hu huav ces yawg tsis ua num dab tsi lawm ne lub caij nyoog ntawd na. Ces twb tsaus ntuj kiag lawm na. Ces yawg mloog ua cas hnov Hmoob sib tham nram zoo nkaus mloog mas yog nrov nram lawv qab teb tuaj ntag. Sib tham li loo li loo li loo nrad los zoo nkaus nqis kiag rau hauv lawv daim teb yeeb lawm ntag no na. Ces yawg txawm hais tias, Ub niam, tsis yog kuv txiv rov tuaj los ua cas tham zom zaws nram qab teb no ces ob niag niam tub mas rau rau siab ua hmo ces tsis nco mloog os. Ces nkawd mam li nres zog, mam li tsis tsaug zaub lawm, mam li tsis txhoov nas ces nkawd mam tsa hau mloog ua cas lawv sawv daws hnov yeej hnov sib tham li loo li loo zoo nkaus li yog los nram txoj kev nram lawv qab teb nrad los phua plawv nqis kiag rau hauv lawv daim teb yeeb lawm ntag. Tsis deb no na, daim teb yeeb ntawd lawv lub tsev mas nyob rau pem luag teb os. Ho daim teb yeeb tiag tiag mas ua daim loj rau nram no, lub tsev teb mas nyob kiag rau pem luag teb kawg nkaus pem taw tsua loj lawm no na. Ces mloog yeej yog hnov Hmoob sib tham li loo li loo li yog ob tug txiv neej yawg uas tuaj taug kev taws nrad tuaj yeej hnov mus kev zoo nkaus li thaud uas rau cov khau raj na. Es koj yeej hnov mus kev mas tsuj av nrov tig taug tig taug tig taug tig taug kig kaug kig kaug no los nrad los ntag. Ces los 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 ces nram lawv ntug teb kiag daim teb yeeb ntawd mas muaj ib thooj pob tsuas nyaj tsuas luaj ib chav tsev. Ces los los ces zoo nkaus los ntsiag rau nram thooj pob tsuas uas loj ib chav tsev ntawd lawm ntag na. Ces lawv peb niam tub txawm xav tias, Ub, ntshe yog thaub laus rov tuaj ho rov maub nram tsev tuaj los yog ua cas? Ces tawm plaws nraum zoov ces txawm hu hais tias, Hwm, puas yog koj na? Kab teeb rau dub lug ntsiag to xwb tsis pom leej twg li. Ces ub, thaum no niam Hwm poob siab nthav hais tias, Xyov ntshe yuav tsis yog yawg thaub laus ntawd lauj. Puas tas ntxhais wb tshib tshib zaub nram qab teb twb hnov tham li loo sab nraud los ua cas los ntsiag nram qab teb ces wb txawm tsis nco ras lawm. Es ua cas tsam no tsaus ntuj tav tsam no lawm tseem tham li loo tuaj ntsiag rau nrad lawm thiab. Hu los tsis teb, kab teeb los du lug tsis pom leej twg thiab, ua cas yuav mus txaus xob ib ce luaj. Ces niam Hwm rov qab tuam nca los nkag kiag rau hauv tsev ces txawm ub tsis pom leej twg li, xyov yog Hmoob los yog dab tsi li lauj. Ces thaum ntawd mas lawv pab niam tub tsis tham lus li lawm na, koj los ntshai kuv los ntshai ces tsis tham lus li lawm. Ces Hwm kuj tseg tau ib rab nyuag phom ke tua pla yim teg ntev plaub dos rau lawv cov niam tub ua luag. Ces tus tub thiaj li mus nthos nkaus rab phom ke uas tua pla yim teg plaub dos ntawd coj los tso kiag ib nkawg mos txwv ces quas kiag ib thooj sib xyoob rau yeej tsis tshua tau luag na. Niag teb twj cuab teb hav zoov li ntawd mas koj yeej tsis paub los yog paub tsis tau tias xyov yog dab los yog dab tsi li, tsam ib ntsis ho yog tub sab los yog lwm yam. Ces lawv pab niam tub kaw qhov rooj khov kho ces tsis tham lus li lawm lauj, sib ntsia lawm xwb na thaum ntawd os. Ces lawv pab niam tub ua hmo noj tsuag tsuag tag nrho twb noj hmo tag lawm na, tab tom sawv daws nce chaw pw zom zaws ntag, tab tom yuav pw. Lub caij nyoog ntawd yeej muaj moo tib ntxiag lawm no na, yeej muaj cov moo Thaib zoo zoo uas thaud cov uas Nyab Laj lawv yuav tuaj mus muag ntawd lawm, cov moo Thaib uas txoj hlua moo dawb dawb ntawd na, cov hlua moo dhia lej ntawd ntag. Ces thaum ntawd mas twb yog 8 moo tawm lawm na, twb yuav txog 9 moo ces lawv pab niam tub ntxuav taw ces niag nyob toj siab no no ces koj yeej tsis da dej ne. Ob peb hmo twg mas koj mam da ib lwm dej xwb ces niag no no ces rhaub dej sov sov ces ntxuav taw thiab ntxuav muag ces muab phuam los tub tub sov so txhua txhua ib ce ces cia li nce chaw pw xwb os. Ces lawv pab niam tub tab tom nce chaw pw ntag ua ciav mloog ua cas cua loj zus loj zus loj zus loj zus li lawm ntag. Ces mloog mloog ntshe muaj li ntawm 20 tawm nas this ntawd ces ub cua hliv laws nrov vwg lawm lauj, zoo nkaus yuav los nag li lauj. Ob sab tsag tsua uas nyob ncig lawv daim teb yeeb ntawd mas cov ntoo uas luaj nkaus ncej puab, luaj cav cos luaj kawm rov nyob saum tej pob tsuas mas cua koj yeej hnov cua nplawm mas cov ntoo ntawd yeej sib ntswj nrov qev ho nplooj xyoob nplooj ntoo mas nrov zuag rau ub rau no li lawm no na thaum ntawd os. Ces lawv peb niam tub no lawv txawm xav tias, Ub, cua loj loj ntshe yuav los nag lauj, tau ob peb hnub no tsis los nag lawm, tej zaum yuav rov qab los nag. Ces ua cas cua loj ces kob cua ntawd lauj, thaum kob cua ntawd muaj muaj ceem uas ua rau tej xyoob tej ntoo saum pob tsuas nrov zij zij zuag zuag ntawd ces txawm hnov quaj puag pem lub nqaj tsua uas laug puag pem ub pem los mus xaus rau pem lawv luag teb tsis deb ntawd pem toj no na. Hnov quaj nrov zig no pem tuaj ntag ces niam Hwm txawm hais rau ob niag me nyuam tias, Ua cas tsaus ntuj tav tsam no ob tug npua teb tseem quaj quaj puag pem tuaj thiab, yog npua teb los yog dab tsi no ces ob tug me nyuam mas tej zaum yuav tsis tau paub pes tsawg tiam sis niam Hwm mas tej zaum nws yeej tuav tau tsawv tsawv os, niam Hwm mas yog ib tug poj niam laus lawm ne, muaj hnub nyoog yog 30 tawm xyoo yuav muaj 40 xyoo ntawd lawm ne. Ces niam Hwm txawm hais rau ob niag me nyuam tias, Ob niag me nyuam, hmo no ntshe yuav tsis qoos lauj, ua cas txawv kawg li as, cua nrov xuav ho tsaus ntuj tav tsam no tseem zoo nkaus leej twg ntes npua quaj nrov zeb puag pem taw tsua pem tuaj thiab xyov yog dab tsi li lauj. Ces hmo ntawd ces tus dab phim nyuj vais ntawd yeej hem pab niam tub no ib hmos li na. Nthwv cua ntawd yeej nplawm ib hmos nkaus ho ua npua quaj rau ub rau no mas koj mloog ib pliag ua npua sib sib tog nram qab teb tuaj lawm ntag, nram cov hav paj dawb thiab cov niag hav paj iab hav uas nim no nplias nrad tuaj mas sib tog mas sib phoom vij voog nram qab teb ntag, ua zib zeb nrad ntag, ntsiag lawm. Ib tsam mas kws kws zoo nkaus mus npua kws kws me nyuam puag saum tej hauv tsua ntag, tiam sis kuj tsis los mus thab lawv ntawm tsev ntawd li thiab no na. Ces sij ua li no ces kam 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 ces lawv pab niam tub ces ntshai tsis ntshai lauj, tsis tau luag khiav los mus nram zos thiab lauj. Pheej zoo li tej laus piav piav dab neeg os, koj Hmoob ntuj teb tag hmo nyob tsam ib ntsis ho muaj dab muaj tsov ces npawv hlab pas thiab ces tsis tau luag ces nyob twj ywm hauv lub tsev hauv mloog tus dab phim nyuj vais ntawd hem thiab mloog cua loj xwb ntag pab niam tub no na. Ces kam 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 ib hmos yuav luag kaj ntug ces thaj tsam uas 4 moos ntawd ces cua mam li tu. Ces lub suab uas ua zoo nkaus npua teb sib tog es sib phoom vij voog npaum nkaus ib pab niag npua npoj nram qab teb nrad ces mam li ua quaj deb zus deb zus zoo nkaus li neeg ntes ib niag lam npua es pheej rub es niag npua tsis tshua haum hlua es pheej quaj pheej rub pheej rub ces pheej quaj pheej quaj li ntawd rau puag nraum roob ces mam ntsiag lawm. Ces ib pliag zoj ces txawm kaj ntug. Ces kaj ntug ces pab niam tub twb tias yuav los mus tsev no ho xav xav ho tias kav liam pom chawj koj txiv yeej yuav rov tuaj ces, ces ib pliag no tav tshais laus seb puas pom koj txiv tuaj tso, koj txiv tuaj tham rau koj txiv, yog hais tias koj txiv hais tias txaus mus tsev no los peb mam li mus, koj txiv tias tsis txaus mus tsev koj txiv twb tuaj lawm no los ntshe kav liam pom chawj lauj. Ces lawv pab niam tub ua tshais noj tsuag tsuag tag nrho ces twb tav tshais laus hnub twb ntseg lawm na, thaj tsam 9 moos lawm. Ces Hwm mam li maub xuav kuj kaub tshwm plaws nram qab teb ces lawv pab niam tub tso plhuav hlau ces dhia vij voog los mus tos tau Hwm ces lawv nkag hauv tsev ces mus zaum ces pab niam tub mam li qhia tias, Ob, thaub, ntshai dhau lawm lauj, qhia rau koj txiv lauj. Nag hmo koj mus tsev lawm ces xyov li lauj, ib tug dab tsi los mus hem peb pab niam tub mas ua cua mas nplawm ntws xwb ntag. Cua mas nrov xuav rau ub rau no saum tej pob tsuas mas xyoob ntoo sib ntswj nrov qev ho txaus ntshai tiag tiag li lauj koj txiv lauj no ces Hwm mas nug tias es tus tsiaj ntawd hem nej ua suab hem nej los yog ua cua hem nej xwb los yog ua cas mas los yog los mus phov vaj phov tsev mas los yog ua li cas tsawb pob zeb pob av rau nej los ua li cas? Ces niam Hwm mas tias tus tsiaj ko xyov yog tsiaj los yog dab dab tsi li lauj, quaj nrov zeb npaum nkaus ib tug las npua xwb. Thaum yuav tsaus ntuj ces hnov sib sib tham zoo nkaus Hmoob sib sib tham nram qab teb ces ntsiag lawm. Ces tsaus ntuj kiag peb noj hmo tag xwb ces ua npua sib tog nram peb qab teb uas ncauj ke nrad ntag. Sib tog ib awg npaum nkaus ib pab npua npoj nrad ntag ces cia li ntsiag lawm. Ntsiag ces quaj npaum nkaus li muaj ob peb tug txiv neej uas ntes tau ib niag maum las npua qhuav tawv es quaj nrov zeb puag pem tej pob tsuas ho zoo nkaus ua npua kws kws me nyuam saum tej hauv tsua saud tuaj. Mas ua ib hmos nkaus li lauj, peb pab niam tub tsis tau ib tug dab ntub li ntag peb os. Ntshai tsis ntshai li, Maiv nkawd mas ntshai tsis ntshai os, kuv los ntshai tshaj plaws li thiab. Ces kam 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 ces tag kis no yuav kaj ntug ces cua mam li tu. Ces mam hnov ua zoo nkaus leej twg es cab ib niag npua quaj quaj ib awg ib awg zoo nkaus npua kws me nyuam rau puag nraum roob nraud lawm. Ces kaj ntug ces noj tshais ces koj tuaj no xwb. Es ntshai dhau lawm lauj thaub lauj, es koj hais li cas lauj, peb yuav mus tsev pom los yog yuav ua li cas? Ces Hwm mas tsis ntshai. Tej zaum nej nyob es nej tsis txuag nej ua ub ua no txhaum luag xwb pom los yog hais tias tej zaum yeej yog npua teb tej xwb tiag pom, kuv sim mus xyuas qab teb luag teb seb puas muaj hneev npua li cas. Ces Hwm mam li ev loo, thaum ntawd mas yeej muaj cov phom uas nim no N16 na, cov phom N16, phom uas tua plav phom dub ntawd lawm, cov phom ntawd lawm ntag. Ces yawg mam li ev loo yawg rab phom ntawd ces ncaj qha pem luag teb los tsis muaj hneev npua, ncaj qha qab teb los tsis muaj hneev npua li ntag. Ces yawg rov qab tiaj ntxiag los ces, Au, koj niam, tej zaum yeej yog tsiaj hem nej tiag, yeej yog ib tug dab dab tsi hem nej lawm ntag. Tiam sis tsis ntshai, kuv twb tuaj lawm, muaj dab tsi los kuv twb tuaj lawm es tsis ntshai. Ib pliag no kuv yuav tuaj es hlob lawv twb hais tias lawv yuav tuaj tsa npua teb pem peb uas qab teb no thiab no ces ib pliag tej zaum hlob lawv tuaj tsa npua teb es yog hais tias lawv tuaj no ces kuv nrog lawv mus raws npua teb es nej pab niam tub ua teb ib tsam, yog hais tias nej ho tsis tau luag li lauj no los peb seb puas tau nra li cas nrog hlob lawv mus raws npua. Yog tau nra no ces peb mus tsev, ho yog tsis tau nra no los yog nej cov niam tub tsis tau luag no los ib tsam kawg peb mus tsev xwb las yuav li cas. Ces lawv ua ua teb tav su na, ces nim no Hwm txiv na, Hwm txiv thiab lawv ob peb tug hlob thiab peb tug kwv tij nram zos uas yog yawg Zoov Nab lawv txawm coj tau ob peb tug dev vaug ces lawv txawm tuaj mus raws npua teb. Ces lawv tuaj ces tuaj raws npua teb ntawm kiag ntawm uas Hwm lawv qab teb ntawd lub zeeg tiaj ntawd mas dav na ib ntsees muag na, txaus tso li ntawm ib pab nyuj thiab no na, lub uas hav lub qab yiag ntawd os. Mas lub qab yiag ntawd mas tib co hav paj vaum tsav, hav paj iab, hav paj dawb los mus rau hav nplias nkaus nkaus hav tauj ntxhw xwb na. Mas nyob lub qab yiag ntawd mas muaj ib pab, yeej muaj ib pab npua npoj no tiam sis mas ntev ntev mas los txog ib zaug ces yog lawv mus rawv no ces lawv tsa puag sab nraum roob. Ces cov npua npoj ntawd khiav tid los roob loj, khiav tid los roob loj thiab pob zeb pob tsuas lawm ces txog thaum kawg ces yeej kawg khiav los mus ntawm lawv qab teb no na. Ces Hwm txiv uas yog Zoov Nab thiab lawv ob peb tug hlob los mus nrog rau uas nim no lawv ob peb tug kwv tij nram zos txawm cab ob peb tug dev vaug ces tom vij vawj tuaj ces tuaj ces lawv txawm tuaj so nram qab teb ces txawm Zoov Nab txawm los pem tsev teb pem no ces txawm hais rau Hwm tias, Tub, tag kis no hais li peb tuaj lawm es koj puas nrog peb mus raws npua los tsis mus? Ces Hwm txawm, Mus ho txiv, mus ho, tos kuv npaj me ntsis tso, kuv, nej ua ntej nrad kuv lawv qab tuaj. Ces lawv sawv daws txawm npaj ces pab niam tub ua teb ces Hwm txawm mus nrog lawv raws npua lawm. Ces lawv mus tsa npua puag sab nraum roob nraum lub zoov loj nraud na, lub uas Hmoob ib txwm tuaj mus tu tu kav theej los yog tuaj mus yos yos hav zoov nraud ntag. Ces lawv mus ces tiv ib tug twm npua teb lauj, tiv ib tug twm npua teb loj tsawv na, tus twm npua teb ntawd mas lawv kuj tua tsis tau tiam sis tus hneev mas tej zaum yuav muaj li ntawm 4 nti hnyo lawm ntag na, tus twm npua ntawd os yog tua tau mas ntshe yuav muaj li ntawm yim cuaj tau lawm ntag os. Yeej yog loj xoom khua na, luaj nkaus li ib tug uas thav twm lawm ntag tus twm npua teb ntawd os. Ces lawv mus raws ces tiv lauj, ces Hwm los mus tos kev no na, Hwm tos kev uas yuav rov qab los rau nraum lawv teb nraum no ces lawv muaj yog tsib rau leej xwb ne. Ces Hwm los tos kev nraum no ces ua cas aub twb raws tus twm npua ntawd rau puag nraum kwj ha loj twb mus ntsiag nraud lawm. Ces ua ciav ib pliag ntag, tsis ntev li ntag txawm hnov aub tsem vij vawj vij vawj vij vawj vij vawj zoo nkaus li yog aub raws tus npua teb ntawd los mus ntag no na. Ces Hwm nyob kiag lub kwj ha ntawd, mas li cas los lawv mus raws kauv raws npua los yeej kawg los rau lub kwj ha ntawd mas dhau los mus rau nram lub qab yiag uas Hwm daim qab teb qab yeeb teb yeeb ntawd ces mam dhau los mus rau puag nraum hav zoov loj nraum no lawm no. Ces yawg nyob lub kwj ha ntawd ces ua cas yawg mloog mas aub tom tsig qee nraud los ntag, zoo nkaus li yog pab aub ntawd raws tus twm npua los ntag. Tom vij vawj vij vawj vij vawj ho yeej hnov dawm khaub mas tsis tsis tsuag tsuag tsis tsis tsuag tsuag nraud los loj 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 yuav luag txog yawg ces nyaj tsuas muaj li ib ncua phom plav xwb na. Aub tom vij vawj vij vawj vij vawj los mus yuav luag txog ntawm qhov uas tab tom do uas zoo zoo tua xwb ces ua cas cia li ntsiag lawm. Ces yawg txawm xav npab ua cas aub twb tom vij vawj los txog ntawd ua cas cia li ntsiag ntawd tsis tshwm los ntawm no thiab yog ua cas, ho tsis hnov khiav lem rov qab nce pem nce nrad rau tid li es cia li los ntsiag ntawd lawm. Qhov no twb yog txoj ncauj ke uas peb tuaj raws raws tsiaj los ntag ua cas ntsiag kiag ntawd lawm. Twb yuav luag tawm ntawm qhov nkhaus ntawd ua cas ho cia li ploj ntawd lawm. Tiam sis tiag tiag mas cov aub nws twb raws npua teb mus rau puag nraum ub lawm na, ho qhov uas hwm hnov tom vij vawj vij vawj los ntawd mas yog tus dab phim nyuj vais ntawd ntshe nws twb pom hwm lawm. Ces ntshe nws twb yuav muab yuav tom hwm na, ces nws thiaj li ua li ntawd xwb no na. Ces ua vij vawj vij vawj los mus txog qhov ntawd ces yeej npaum nkaus li yog plaub tib tsib tug dev vaug raws tus twm npua ntawd los ntag. Ces cia li los yuav luag tawm ntawm qhov uas zoo tua ntawd ces cia li ntsiag to tsis hnov aub tom ib lub suab tsis hnov zoo nkaus li yog npua khiav tsiaj khiav li ntag, ntsiag to li ntag. Ces yawg xav ob laj peb lwm yawg npab ua cas ne, txawv tag npaum no, twb yuav luag tshwm ntawd lawm ua cas cia li ntsiag lawm. Txawm tsis los no los yuav tsum tsem yuav tsum tom khiav rau qhov twg lawm pob ua cas cia li ntsiag lawm ne. Ces yawg sim mus xauj saib yog ua cas. Yawg nam ntiag nyaj muaj li ib lub ntsis ntoo ntawd tom ntej, tsis pom hneev aub tsis pom hneev npua li ntag ces yawg poob siab nthav ntag na, ua cas zaum no yuav mus txawv ua luaj ne, ntshe tsis yog pob lwm yam lawm. Yawg xav tau li no nruab siab ces yawg pob qa kaw sawv zom zaws ntag. Ces yawg, zoo li no lawm ces cia kuv mus nyob puag nram peb qab teb uas lub qab yiag cov hav nplias nrad tos xwb los, nyob nram qhov do qhov no qhov ntxhov lawm tsis tau luag, mus nyob nram qhov do tos seb zoo li cas. Tej zaum aub yuav tsis yog raws npua los rau qhov no lawm na, tej zaum yuav raws rau puag nraum qhov uas puag ta kuv nyob saum laj saud kuv nuam yaj kuv mloog hnov aub tom vij vawj pob tim roob tid lawm, tej zaum tsis yog los qhov no lawm. Qhov kuv hnov no tej zaum yuav yog lwm yam lawm lauj. Ces Fwm thiaj li tiaj ntxiag ncaj nraim los ib nyuag pliag nyaj muaj li ib ntu kev li 10 tawm nas this, ces los poob plaws rau nram lub qab yiag uas yog hwm lawv daim qab teb uas teb yeeb ntawd ntag. Ces yawg los nyob nram no ces los zaum zaum nram no lauj, ces los zaum zaum nram no zaum txaus ces tsis hnov lawv raws npua teb tsis hnov aub raws npua teb los thiab ces rov mus pem teb mus nrog cov niam tub nyob pem seb tshaib plab dhau lawm. Ces yawg ncaj nraim los pem tsev teb pem no ces cov niag poj niam me nyuam thiaj li nug tias, ua cas neb twb mus raws npua cas koj los txog siav qhi ko? Ob, peb mus raws npua tiam sis aub raws rau puag nraum roob lawm ces lawv raws aub qab rau puag nraud lawm ces kuv tos kev nraum dawm nraud no ua cas tsis los nraud ces tshaib plab dhau kuv cia khiav los no xwb ib tsam seb txiv lawv raws puas tau li cas. Yog tias nyob nyob es hnov aub tom vij vawj los nrad no los mas dhia mus tos kev, yog tsis hnov no los tej zaum txiv lawv tua tau tsis tau li cas los ib tsam lawv yeej los hu kuv ntawm teb no. Ces tshaib plab dhau lawm koj niam muab ua nim no ua ib qho nyuag su peb noj seb, muab niag qaib uas tag kis no kuv nqa nram zos tuaj muab tua tso muab ua peb noj, es nej cov niam tub los thiaj tsis nqhis nqaij ho kuv los yeej tshaib plab lawm ces lawv pab niam tub ua su noj tag ces thaum ntawd ces lam hais tias noj su noj su no xwb uas yeej lig tsawv lawm na, ntshe yeej yog yav li 2 moos tej no tsawv lawm ntag. Ces lawv pab niam tub rau rau siab ua teb ces ib tsam na yuav luag tsaus ntuj thaj tsam li 4 5 moos ntawd ntag. Ces hwm txiv lawv mam li tham nrho tsuas sab nraud los aub tom tsig qees nraud los cov niag aub mas koj yeej tsis khi li os. Thaum tuaj nram zos tuaj mas khi tiam sis koj coj mus raws tsiaj li ntawd ces rov los ces muab daws hlua lawm. Ces los ces aub tom tsig qees ces aub los yeej paub tias muaj neeg nyob ntawd ua teb ntawd no na, aub ib txwm tuaj mus raws kauv raws tsiaj tej ntawd ces aub yeej paub paub ne, lawv yeej coj coj aub los mus ces aub paub paub ces cov niag aub txawm tsem vij vawj los ua ntej ces aub dhia los pw nplawg ntia nram lawv niag uas ntawm lawv lub tsev teb ces los pw tib co txog txog siav ho taub hau thiab qhov ncauj los ntshav li. Ces los txog rau ntawd ces muaj ib tug txiv aub ces raug niag npua teb ntawd muab ncaws kaus ces kuj yog sab kawg ces ob niag ntawd mus muab niag uas raug mob ntawd hnia hnia ces qhov ntswg qhov ncauj taub hau los ntshav zom zaws. Ces los txog ntawd ces tib pliag zoj ces hwm txiv uas yog Zoov Nab lawv thiab cov hlob thiab ob peb tug kwv tij lawv txawm txog siav qhi los ces, Ob, tsis tau li os tub, kom koj tos nraum no no tiam sis ua cas ntsug no niag npua ntawd tsis los li ces dhau puag nraum roob lawm. Hnub no twb tsis tau tua ib phom li os. Dhau nraum roob lawm ces raws tsis tau lawm ces lwm zaus tso mam rov tuaj raws es nej cov niam tub nej puas mus tsev los tsis mus na los nej pw pem teb no? Ces Hwm txawm hais rau Hwm txiv tias, Txiv, tej zaum peb yuav pw pob ntshe tsis mus. Ces Hwm txiv lawv tab tom yuav sawv kev los mus, Zoov Nab lawv tab tom yuav los nram zos no ces Hwm xav tau ces Hwm txawm hais rau Hwm txiv tias, Txiv, ua cas nag hmo kuv los nram zos lawm es tag kis no kuv tuaj no koj nyab lawv piav li no hais tias nag hmo lawv pw no muaj ib niag tsiaj xyov tsiaj dab tsi los mus hem lawv mas txaus ntshai koj nyab lawv tsis tau luag li no. Es koj puas paub tus tsiaj ntawd yog tsiaj dab tsi? Hwm txiv uas yog Zoov Nab thiaj nug tias tus tsiaj ntawd hem li cas. Nyab lawv hais tias ua cua nplawm ntws mas tsis paub hais cua nrov xuav npaum nkaus ntuj yuav los nag ho quaj cuag npaum npua qhuav no lauj txiv lauj. Kuv xav tias ntshe yog cov npab ntev ntawd pob txiv puas yuav yog ne yom. Ces Zoov Nab thiaj tias, Ub tub, es pem tej no niam muaj tej ko thiab, pem tej no peb ib txwm tuaj tuaj yos yos hav zoov thiab nej twb tuaj teb ntev tav no, nyuam qhuav muaj zaum no xwb los yeej muaj muaj dhau los lawm mas. Hwm txawm hais rau Hwm txiv tias, Ub txiv, yeej tsis muaj li tiag, peb tuaj ua teb tav no yeej ntsiag to xwb a, ua cas nag hmo kuv lawm los tsev nram zos lawm ua cas tag kis no kuv tuaj koj nyab lawv hais li ntawd xwb. Ces Hwm txiv txawm hais rau Hwm tias, Ub tub, yog ko no mas tej zaum yog hom ntawd lawm na, tej zaum yog cov uas lawv pheej tias phim nyuj vais lawm ntag. Yog muaj li ko no ua no, txhob ntshai, kom ua hlob lawv ua ntej thiab cov hluas lawv ua ntej, hmo no kuv nrog nej pw ib hmos soj es sim nyob nrog nej nyob ib hmos saib ib tsam puas yuav los mus hem nej los puas yuav zoo li cas, puas txawv txav li cas. Ces Hwm txiv uas yog Zoov Nab txawm hais rau ob tug hlob ntawd thiab uas hais rau cov hluas tias, Ua no lauj hlob lauj, cov me nyuam teb los ntau ntau thiab ces kuv nrog cov me nyuam pw ib hmos, tag kis nrog lawv ua ib hnub teb tso kuv mam lawv qab los tso, nej coj ob niag dev peb niag dev ko mus thiab niag raug mob ko ces nej txoj mus txog nram zos ces mam coj mus pleev coj mus qhwv tshuaj rau seb zoo li cas, ntu puav yog zoo no los yuav tuaj peb mam rov tuaj raws, zaum no peb raws tsis cuag lawm ces puas chawj. Lig thiab sab lawm ces kuv nrog cov me nyuam pw pem teb no lawm es ze ze xwb ces tag kis kuv mam los. Ces cov hlob thiab peb tug kwv tij ntawd txawm coj peb tug dev vaug ntawd ces lawv txawm sib tham nrho tsuam los mus tsev lawm no na. Ces hmo ntawd ntag, noj hmo tas nrho xwb ces lawv pib nce chaw pw xwb ces rov qab ua cua hliv laws ntag no na. Rov ua cua hliv laws npaum qub npaum nkaus ntuj yuav los nag, xyoob ntoo sib ntswj nrov qev ho huab cua ces nplawm nrov xuav xwb ntag. Tsis paub hais lauj, cua mas loj tiag tiag li npaum nkaus ntuj yuav los nag xwb no na. Ces ua cas Zoov Nab thiaj li hais rau Hwm tias, Ua cas cua loj xwb twb tsis hnov suab sab dab tsi li, ntshe ntuj yuav los nag xwb pom. Ces ib tsam twb lig tsawv lawm, hmo ntawd mas lig dua hmo tas los lawm no na, tus tsiaj no mam li ua suab no na. Ntshe twb yog yav 9 moos yuav ze rau 10 moos ntawd lawm ntag. Ces thaum ntawd cua twb loj txaus lawm ne. Ces ua cas mam hnov zoo nkaus npua teb sib tog zib zib nram qab teb tuaj dua ntag no na. Ces nyab Hwm thiaj li hais rau Zoov Nab tias, Txiv, nag hmo ces ua li no thiab tiag, ua npua teb sib tog npaum nkaus li no ces ib pliag ces cia li ntsiag qhov ua npua teb sib sib tog ntawd ces zoo nkaus li cia li ua li tej niag npua kws kws me nyuam saum hauv tsua saum tuaj tiag txiv. Ces ua ua li ntawd tas ces ib pliag ces ho ua zoo li cov ob peb tug neeg uas ntes tau ib niag maum npua qhuav es muab rub ko taw quaj nrov zib li na. Pheej ua li ntawd tiag, neb sim mloog seb. Ces lawv mloog ces thaum ntawd cua hliv laws ho yeej cuag maum npua sib tog nram qab teb tuaj tiag no na. Thaum ntawd sib tog zib zeb npaum nkaus li ib pab npua los mus noj ib lub ziav qos nrad es sib tog sib dhuav qhauv es sib tog npij nphooj ho quaj zib zeb nrad li ntag. Ces Hwm txiv uas yog Zoov Nab txawm tias, Ob, me nyuam, yog zoo li no mas hom no mas tej zaum yog hom uas nrob liab lawm ntag. Tiam sis txhob ntshai, txhob ntshai, nws tej zaum nws hem xwb, nws yuav tsis ua li cas, ces peb mloog twj ywm, mloog twj ywm seb ib tsam nws yuav ua li cas os. Ces lawv mloog mloog ces ib pliag ces txawm ntsiag no na, txawm ntsiag qhov ua li npua teb sib sib tog nram qab teb li nyab Hwm hais tiag. Ces ntsiag ces ntsiag tib pliag zoj li koj noj tas ib pluas mov xwb ntag. Rov pib ntua ua zoo nkaus li maum npua kws kws me nyuam es ua ib, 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 ib no li koj yuav mus pub npua nram nkuaj es koj mus txog cov niag npua tab tom sawv zom zaws es pheej ua li yuav tos noj qhauv ntawd na. Ua puag saum hauv tsua tuaj no na, ua ib w ib w ib w saud tuaj lauj, ua npaum nkaus li cov maum npua uas kws kws me nyuam thiab npaum nkaus li cov maum npua uas mus xya tau me nyuam pem hav zoov es pem hav khaub es koj mus nrhiav tau es maum npua ua ntawd na. Ces sij ua li no ua mus mus los los lauj, ces Zoov Nab thiaj li, Zoov Nab mas yog ib tug uas yeej noj ntau yam qav thiab, yeej haus yeeb tsawv tsawv thiab. Ces Zoov Nab hauv yawg lub hnab suab phob mas yawg yeej ntim ib thooj quav ciab thiab ib qho yeeb nyob rau hauv los rau ib lub nyuag phaj me me nyob rau hauv na, muab los rau lub phaj ntawd na. Ces yawg mam tshawb hauv lub hnab hauv ces tau ib thooj quav ciab thiab ib qho yeeb luaj li taub teg los rau ntawm lub niag nyuam phaj me me luaj li xib teg ntawd nyob hauv yawg lub hnab. Ces thau tau los ces yawg txawm hais rau Hwm tias, Tub, koj sim taws muab niag teeb xeeb ntawm koj taws los tso ntawm txaj no soj. Ces Zoov Nab thiaj li muab niag yeeb tseeb coj los nkaug theej niag yeeb ntawd ces muab hlawv ntawm niag uas nim no teeb xeeb ntawd ces hlawv mus hlawv los ces tsw yeeb ntxiag nrov txij txej txij txej txij txej ces muab ntiv tes mus puab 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 nrov txej nrov txej ces yawg txawm hu ntag no na, yawg txawm tias, Au, tim tswv li teb chaws, yog nej tshaib tshaib nqhis nqhis huam huam yeeb no los kuv theeb yeeb ntawm no los nrog haus, los nrog haus pov hwm pov yawm na, los nrog haus nrog thaiv los kom tsis txhob pub tej nyuag tsiaj dab phem dab qus dab txeej dab qus los mus hais mus khuam peb cov niam txiv tub na, peb tuaj nrhiav noj nrhiav haus ntawm no peb noj hlob qaij khob noj yau qaij diav rau nej lawm mas. Thov nej los mus nrog ceev los mus nrog haus yeeb ntaus yeeb theeb yeeb ntawm no es tsum lauj, tsis txhob ua li ntawd peb cov niam txiv tub txaj txaj muag li lauj. Ces yawg theeb yeeb tas los yeej tsis ntsiag li, zoo nkaus yim ua heev tuaj. Ces thiaj, Tub, muab nej cov qub zaub qub mov puas tas peb noj hmo tiav ntawm ko los kuv sim thov me ntsis dua sob. Muab qub zaub qub mov los thov los npws los laig tag los tsis ntsiag li ntag. Ces Zoov Nab thiaj npaj tus tsiaj no ua cas yuav mus heev ua luaj li tiag. Txhob ntshai cov me nyuam, kuv twb ua txiv nyob ntawm no, nej txhob ntshai. Yog kuv paub hais tias kuv ntshai thiab kuv kov tsis yeej ces kuv yeej tsis pub peb pw pem no, kuv yeej kom peb mus tsev lawm. Es nej txhob ntshai, los zaum saum txaj no es kuv nyob ntawm taw txaj no kuv mam li tiv thaiv nej. Ces Zoov Nab thov ib puas yam tsav tag los tsis ntsiag tsis tsum li mas ib tsoom mloog sawv daws. Luag tus neeg muaj txuj mas luag yeej muab lo lus zoo lo lus mos lus npliag los mus thov los mus npliag npuab koj qab tshob nkaus nkaus xwb na. Thaum uas luag hais zoo zoo koj tsis yuav lawm ces thaum ntawd luag ua tuaj ces yus ti nkaus ntsa xwb ntag os, luag cov neeg muaj txuj. Ces Zoov Nab thiaj tas tseeb tus tsiaj no, ib txwm tsis tau muaj caub muaj chim dab tsi, ib txwm tuaj nyob daim teb lub teb no, nyob dawb nyob huv nrhiav noj nrhiav haus mus kaj los huv xwb tsis muaj dab tsi, ua cas tus tsiaj no zaum no peb ua tub qaug nws tus dab tsi ua cas nws yuav los ua heev tag npaum li no li. Ces ua li no na, nej cov nom cov tswv nyob lub teb lub chaw no na, nej yog nom yog tswv nej nrog pom nrog hnov. Kuv hais zoo npaum li no lawm tus tsiaj no tsis yuav kuv hais lawm, nej los tsis nrog ceev thiab ces kuv yuav muab tus tsiaj no ceev li kuv ceev tau, nej txhob tu siab thiab nej ua nom ua tswv los nej los nrog kuv ceev tus tsiaj no zaum no na, tus tsiaj no yog ib tug tsiaj phem tsiaj qus tsiaj nyaum na, hais lus zoo tsis yuav lawm. Ces Zoov Nab thiaj li thau kiag hauv hnab los, muaj ib co nim no tw nees na, cov tw nees uas cov nees tiag tiag, tw nees tiag tiag na, ntev li peb plaub do ntawd ntag, muaj li ntawm ib nyuag pob tej zaum yuav luaj li ib tug ntiv tes nyov ntag os. Ces Zoov Nab thiaj li thau kiag cov tw nees hauv los ces muab sib txuas tsuag tsuag txuas tsuag tsuag txuas tsuag tsuag tau ib txoj ntev nkaus li uas yus ib dag ntawd ntag lauj. Ces Zoov Nab muab ua kiag tau ib lub nyuag voj, zoo li lub nyuag voj soo ntag, tiam sis ua lub voj tuag xwb na, tsis ua voj ciaj na. Ua kiag tau ib lub voj soo voj tuag ntag. Ces Zoov Nab thiaj li zaum kiag qhaib ceg li tus hauj sam ces Zoov Nab nws cov txuj ci khawv koob no no mas yog khawv koob hauj sam na, nws tsis yog khawv koob Hmoob, tsis yog khawv koob Suav na, yog khawv koob hauj sam na, cov khawv koob no. Ces Zoov Nab thiaj li npaim ces npaim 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 ces npaim ntxhi nkaus nkaus xwb na, ua xi xuav xi xauv xi xauv li lauj li lauj xwb na, lawv yeej mloog tsis tau xyov yog hais dab tsi li na. Hais lus Nplog thiab hais lus dab hais lus hauj sam nkaus nkaus xwb ces lawv yeej tsis paub li os. Ces muab txoj hlua ntawd ua tau lub voj li ntawd ces muab kauv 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 rau hauv xib teg ces npaim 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 ntev loo lauj, ntshe yuav ntev muaj li 30 nas this nyov lauj. Ces yawg npaim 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 txaus ces yawg mam li muab txoj hlua uas nyob rau hauv xib teg hauv tshuab peb pas ces yawg mam li qhib xib teg ces txoj hlua ntawd ploj lawm xwb na. Ces kiag txoj hlua ntawd ploj tib pliag tsis ntev li ntag, twb tsis ntev li koj noj ib pluas mov na, ces quaj nplaim nkhau vo pem taw tsua pem tuaj tiag lauj, pem cov hav tsawb liab pem tuaj tiag no lauj. Quaj nplaim nkhau vo pem tuaj npaum nkaus li uas neeg ntes tau maum npua pem tiag tiag li ntag no na, npaum nkaus li ib tug npua mag hlua pem ntag. Mas quaj mas koj yeej hnov zoo nkaus tus tsiaj ntawd nws mag hlua lawm na. Zoo nkaus li tej tsiaj uas mag hlua tom hav zoov es thaum mag kiag daig nws paub tias daig lawm lauj no, nws nriaj nws khiav nws thiaj li caws pem cov hav tsawb liab pem mas tsis paub hais lawm, ris ruaj luaj toog tod, vij vaj vij vaj vij vaj tod los ris ruaj luaj toog tom no, ris ruaj ris ruaj ris ruaj toog tod mas ntsaws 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 ntsaws, mas lij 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 khaub zig raws rau pem cov hauv paus tsawb liab pem mas ua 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 kam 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 ntev loo no lauj. Ntshe yuav ntev li 20 nas this nyov no na. Ces mas quaj tsis tau ces thaum ntawd ntshe tus tsiaj ntawd zog ntaug lawm thiab los xyov yog ua li cas, nws raug Zoov Nab txoj hlua khawv koob ntawd mus muab khi tau ces nws zog cia li ntaug ces Quaj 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 txaus ces zoo nkaus tej tsiaj uas qus lawm xwb, tsis yog ib tug tsiaj muaj txuj ci li lawm no tiag. Pam pam peem txaus ces nti tsis dim ces zog ntaug ces zoo nkaus tsis muaj txuj li lawm ces cia li pw tib pob txog siav hawv huav pem xwb no tiag. Ces Zoov Nab cia li hais rau Zoov Nab tus tub tias, Tub hwm, kab teeb mus xyuas seb tus tsiaj no zoo li cas ua cas yuav heev tag npaum no. Mag lawm ntag, kuv khi tau lawm ntag. Ces nkawd ob txiv tub nqa loo phom ces kab teeb ces mus txog ces tib tug dub nciab luaj nkaus tus cuam xwb las yuav ua cas loj. Luaj nkaus tus txiv cuam zoo nkaus tus cuam ntag tiam sis tus hauv siab liab ploog no na, hauv siab liab ploog ho tes taw ntev ntev ib yam cuam zoo nkaus tus cuam tsis txawv tiam sis cov plaub ntawm hauv siab txij nkaus ntawm qab caj pas ntawd los mus rau puag nram chaw ncau mas kuj tsis liab ploog tiam sis yeej daj li liab tsev tseb li ntawd ntag no na. Cov plaub ntxhib ntxhib ntaus yim zoj plaub caws caws zoo nkaus cov aub txawv teb chaws uas plaub caws caws plaub aub ntxhov ntxhov ntawd na. Zoo li ntawd ntag ces tib tug txog siav qhawv qhi ntag, tib txog hlua tw nees ntawd xwb ntag no na, tib txog hlua tw nees sib txuas ntawd khi rawv tus cuam ntawd caj dab khaub zig rau lub hauv paus tsawb. Ncig mus ncig los khaub zig lub hauv paus tsawb ntawd mas tsis paub hais lauj, ua hauv paus tsawb mas du lug xwb ntag, tej nyuag kaus tsawb mas ntsoog ntxaws xwb ntag. Ces mus txog ces Zoov Nab thiaj li mus muab tus tsiaj ntawd phi phi ntuas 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 tag ces tib tug txog siav ho tsis muaj ib lub zog li lawm no na, zoo nkaus siav twb yuav tu qhov muag ces nim no ntsais duj doom xwb. Ces Zoov Nab thiaj li cev tes mus ces mus muab txoj hlua ntawd daws tau. Ces Zoov Nab thiaj li phum thiaj li phi rau tias, Koj tus tsiaj na, peb tuaj nrhiav noj nrhiav haus los tuaj ncaj tuaj ncees noj hlob peb qaij khob noj yau peb qaij diav rau tej nom tej tswv nyob lub teb lub chaw no, mas koj tus tsiaj no koj yog ib tug tsiaj tsis sawm zoo. Koj los mus thab xob txeeb li no tsam no raug koj raug cuab raug khi lawm. Yog koj tsis xav tuag ces kuv tso zaum no ces koj yeej meem khiav kom deb li deb tau, koj tsis yeem los ib zaug ntxiv nawb. Yog lwm zaus tseem rov muaj dua kuv rov ntes tau koj dua li no ces kuv tua kiag xwb ntag, tsis hais qhov yuav tso koj li lawm ntag na. Es koj tus tsiaj no koj txuj kum yuav mus ua nruj ua tsiv npaum li no rau kuv zaj niam tub li, ua rau lawv tsis tau zoo nyob kiag li. Ces Zoov Nab phi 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 ces npam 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 ces cem cem tag ces niag tsiaj ntawd txog txog siav tsis muaj zog li lawm no na. Ces Zoov Nab mam li muab txoj niag hlua uas tw nees ntawd daws, daws tau ces maj mam nkag khim khau lau nkag qeeb tsawv zoo nkaus cov niag liab npog muag, maj mam nce ib theem zaum ib theem nce ib theem so ib pliag rau pog saum hauv tsua lawm. Ces ua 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 ces kab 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 teeb ces kab kab teeb rau ces cia li ploj pog saum hauv tsua ces Zoov Nab lawv pab niam txiv tub uas yog Tub Hwm lawv cia li rov qab los nyob nram tsev teb no ces pw los cov me nyuam txhob ntshai. Tus tsiaj no nws kuj tsis yog ib tug hav heev, tus tsiaj no nws tsis yog tus txiv, nws yog tus maum xwb. Nws yog tus maum xwb na, nws thiaj li tej zaum nws nyob rau qhov twg ntag tej zaum luag muab tus txiv tua lawm, nws thiaj li khiav los mus rau thaj tsam no ntag na. Tiam sis nws yog ib tug maum xwb, nws txuj ci tsis loj pes tsawg, nws tsis tshua muaj txuj, thiaj li raug khi li no. Yog cov txiv mas me nyuam khi ua ntej yuav khi tau li no mas yam tej nyuj uas tswg tsis lov los tswg yeej nqaij me ntsis ntag na, yuav muaj ceem tsawv na, tiam sis tus no yog ib tug maum xwb. Ces lawv pab niam txiv tub kuj pw yav yuav kaj ntug ntawd ces kuj kaj ntug ces tag kis ces Zoov Nab txawm ua no mas cov me nyuam, zoo li ntawd lawm ces yog nej siab tsis loj thiab nej siab tsis kaj ces mus nram tsev, mus nram tsev tso uas ntshe tau ua ib thaj neeb kho tsev thiab ntev ntev lawm tsis tau ua neeb kho tsev, mus ua ib thaj neeb kho tsev tso nej cov niam tub nej yuav tuaj los mam tuaj. Ces Zoov Nab thiab Tub Hwm lawv pab niam txiv tub thiaj li yaws khaub yaws tsuag ces muab qhov rooj tsev teb kaw cia ces lawv thiaj li los nram tsev no lawm. Ces txij ntua ntawd los mus ces lawv rov tuaj mus ua daim teb yeeb no los kuj tsis muaj dab tsi li lawm, mus dawb los huv, mus ua teb pw ntuj teb tag hmo koj mus tua tau nas tua tau nploos koj mam coj los hlawv los ua noj los yeej tsis muaj dab tsi los mus phov los mus hem koj li lawm no na. Mas tus tsiaj tus dab phim nyuj vais no tej zaum ua li tus yawg Zoov Nab ntawd nws hais yog tus maum xwb ces txuj ci tsis loj ces nws ntsib quav dais ib zaug li ntawd lawm ces tej zaum nws yuav khiav lawm ces nws tsis los lawm. Ces txij qhov ntawd los mus rau tom qab no uas sawv daws khiav khiav mus txawv teb chaws mus dej dawb mus Thaib mus rau Mis Kas mus Fab Kis mus qhov ub qhov no. Ces tus yawg Zoov Nab no lawv sawv daws cov niam txiv tub lawv kuj hla dhau dej lawv kuj raws cov nom cov tswv mus rau sab tim ub tag lawm.